Chikondi chanu cha ubale, kutamanda chikondi chanu cha ubale, chikondi cha ubale. Akuonetsa akuonetsa mapu Africa imira yosiyanasiyana ndi zikhalidwe zawo. Takulandirani kumwambo wa tsiku la lero pomwe umadziwika kuti Kungoni Open Day. Tikulandireni Bambo Brendan O'Shea Angozo, amene ndi director, new director of the Kungoni Cultural Center, replacing Father Claude Boucher, who has retired. So Ngozo ndi amene ali otsogolera Kungoni Center. Mawu athu oyamba kuwamva pano achokera m'Baibulo, ndipo amene atitsogolere ndi Abusa Amwale kuchokera mpingo wa CCAP Nkhoma Synod. Kondedwa Mulungu tsopano alankhula nafe mwa mawu ake opezeka m'buku la Exodo 17 komanso Masalimo 133. Mawu a Mulungu kuchokera ku Exodo 17 verse 8: Aisraeli apambana Amaleki. Pamenepo anadza Amaleki nayambana ndi Israeli mu Refidimu. Ndipo Mose anati kwa Yoswa, "Utisankhulire amuna natuluke kuyambana ndi Amaleki. Mawa ndidzayima pamwamba pa chitunda ndi ndodo ya Yehova mdzanja langa." Ndipo Yoswa anachita monga Mose ananena naye, nayambana ndi Amaleki. Ndipo Mose ndi Aaroni ndi Huri anakwera pamwamba pa chitunda. Ndipo kunakhala, pamene Mose anakweza dzanja lake, Israeli analakika, koma pamene anatsitsa dzanja lake, Amaleki analakika. Koma manja a Mose analema, ndipo anatenga mwala nawika pansi pa iye, nakhala pamenepo. Ndipo Aaroni ndi Huri anagwiriziza manja ake, wina mbali ina, wina mbali ina, ndipo Mose anachita mwamphamvu. Ndipo Yoswa anathyola Amaleki ndi anthu ake ndi kukali kwa lupanga. Ndipo Yehova anati kwa Mose, "Lembera ichi m'buku chikhale chikumbutso, nuchimvetse Yoswa, pakuti ndidzafafaniza konse chikumbutso cha Amaleki pansi pa thambo." Ndipo Mose anamanga guwa lansembe nalitcha dzina lake Yehova Nisi, nati, "Yehova walumbira, padzakhala nkhondo ya Yehova pa Amaleki mibado mibado." Masalimo 133: Chikondano cha abale ndi chokoma. Onani, nkokoma ndikokondweretsa ndithu kuti abale akhale pamodzi! Ndiko ngati mafuta a mtengo wake pamutu, akutsikira ku ndevu, inde akutsikira ku ndevu za Aroni, akutsikira ku mkawo wa zovala zake, ngati mame ku Hermoni, akutsikira pa mapiri a Ziyoni, pakuti pamenepo Yehova analamula dalitsolo, ndilo moyo wonka muyaya. Amen. Kutamanda chikondi chanu cha ubale, kutamanda chikondi chanu cha ubale, chikondi cha ubale, chikondi cha ubale. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هللويا. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد. Ikupemba kwa Mulungu mtendere. Allahu Akbar. Onse oyenera kulandira ulemu, landirani maulemu oyenerera onse pamene takhala. Inu ndinu mboni chifukwa cha social media imene tili nayo masiku ano. M'malo mobweretsa umodzi, kawirikawiri zambiri zimene tikuwerenga ndi kumva pa social media ndi zotigawanitsa, zotiyambanitsa, zofuna kuti anthufe tisakhale pa ubale. M'malo mwa Ambuye Episkopi amene alephera kufika pano chifukwa ali pa ulendo wopita kwina, kukufunirani zabwino zonse, ndipo tiyeni tipitirize kuthandizana nthawi zonse kuti umodzi wathu ngati wanthu usagawike chifukwa cha mipingo komanso usagawike chifukwa cha chikhalidwe. Tipemphere. Mulungu wa makolo athu, mudalitse dziko lathu la Malawi kuti likhale dziko lokoma la mtendere ndi umodzi. Mudalitsenso atsogoleri a dziko lathu ndi onse amene ali ndi maudindo osiyanasiyana kuti atithandiza kukhala amodzi. Tikuikiza m'manja lanu wonse amene athandiza kuti mwambo wa tsiku la lero uteke, popereka maluso ndi zithandizo zawo. zosiyanasiyana. Titsogolereni pamene tikupitiriza ndi magulu a makolo athu, komanso zonse zikatha mutiyendetse bwino ndi kutiperekeza pobwerera kwathu. Mukhale ndi Ambuye. Pitani ndi mtendere wa Chauta. Amen, amen. Anali Father Brendan O'Shea, wansembe wa Katolika, Reverend H L Mwale, Mtakataka CCAP Nkhoma Synod, Sheikh Isa Golomoti, Islamic. Pano kungochochopo tabwerani ndi ligubo. Akusatira vibration ya drum komanso pattern imene kuyesera ntchito pamenepa, akusatira kugunda kwa drum uko komanso akusatira mmene akuvinira ndondomeko yake. Tiakwezere manja mwamba, tiakwezere manja mwamba, tiakwezere manja mwamba. Ya limene ndi gulu loyamba, kuliberanso gulu lina lachiwiri. Manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba. Akati amenewa pabwera gulu lakunkhotakota. Akachoka kunkhotakota, kachemba sikiri akuzekere, kachemba akuzekere, kuyambira azimayi kenaka sikiri. Akati amenewa maka akati akunkhotakota. Thank you. Kuthandizanso kuti yakuyo italike. Apo po akamatuluka wawa, akamatuluka wasilowa ndiwo sulankhulira kodi basi ulankhulira. Tiombelane manja. Eya, zikomo. Thank you so much. Zikomo, zikomo, zikomo. Okay. Aha. Thank you. Thank you.